Minutsit tallimat misiliuinnalerpai. Qaqortormiut tallimaqaarput, Sisimiormiut suli isertitaqanngitsut. Tassa første halvleg minutsit 13, 14 misiliorlugit ingerlareersorlu Jens Job tunilluarneqarallarluni sakkortuumik isertippaa. Taavalu minutsit marluunngitsulluunniit qaangiuttut aamma Jens Job isertitseqqippoq, tamatumuuna niaqormillugu. Tassa Sisimiormiunit tikinneqanngitsoortarlutik taamaalillutik iluatsittarpaat. Arsaq qutsiassaakkut qeqqanuugaq Sisimiormiut uparianngitsooraat, Jens Job niaqormillugu isertilluarpaa. Taava minutsit sisamat misiliorlugit qaangiutiinnartut aamma Qaqortormiut isertitseqqipput. Tassa Jakob Jensenip tamatumuuna isertippaa, aammalu minutsit qulit qaangiuttullu aamma Jakob isertitseqqippoq. Taavalu tassa taavannguaq aamma Qaqortormiut isertitseqqipput tallimassaanik. Sisimiormiut arlaleriarlutik isertitsigaluinnartaraluarput, pingaartumik tassa taavannguummat navianartorsiortittaraluarpaat, kisianni isertitseriaraluartut uniortaramik isertitsisoqanngilaq. Maannakkut arsarfiup qeqqani akiuupput, Aqqaluliip ungasiassaamik iserteriarpaa, kisianni Qaqortormiut målmandia tassa apersaatiginagit tiguaa siumullu tammikattarteriarlugu backiminnut talerpillermut tunniuppaa, kisianni taassuma ilerti eqqorpaa, maannakkullu Hans Christoffersenip arsaartippoq. Avataatungaanullu anivoq. Hans Christoffersenip indkast. Stillingen er nu lige i slutningen af første halvleg den, at Julianehåb fører med 5 mål mod 0. Maannakkut målspark. Elias Hansenip isimmikkiartorpaa, arpappaa isimmillugulu. Talerpiup tungaanut. Jørgen Zachariasenip assamminik tiguaa. Dommerilu erniinnaq siggarpoq. Qulaakkaluttualeraanni arsap assamminik asseriarpaa. Taavalu dommerip aamma oqarfigiartorpaa taamaaliortaqunagu. Maannakkut Qaqortormiut talerpiup tungaanut siaassussipput, Jakob Jensenip siumut arpaliuppaa. Kisianni Sisimiormiut målmandiata arpallugu anisippaa, maannakkut linjevogterip dommerip oqarfigaa offsidertoq. Ja, dommeriuvoq. Maannakkut unamminermi dommeriuvoq Daniel Skifte. Linjevogteriuppullu Gudmand Christiansen, Flemming Reitzelu. Maani Nuummi tassa ullumikkut silageqaaq, qaqqarsuit apisimapput, Sermitsiakkut ukkusissakkinngitsorsuakkut nuui qaqqaarisseruloorlutik. Kisianni ukiarpaluppoq nillerluni. Maannakkullu seqineq nuissat asseriarmassuk aamma nillernerulaalerpoq. Maannakkut Qaqortormiut saassussipput, kisianni naagga Sisimiormiut saassussigaluarput, Qaqortormiulli målmandiminnoorpaat. Målmandiat tammikattartippaa, Johan Kleistip najorpaa, Sisimiormiut siukkaat qiterliup tammissarterusaarpaa, taavalu siumut isimmeruloorlugu. Aqqaluliip kingumut siumoorpaa tutsinngitsoorlugu. Johan Kleistimulli akimmilluni uterpoq. Elias Hansenip isimmikkaluttualerpaa, arpappaa isimmeruloorpaa siumut. Taavalu Aqqaluliip unitsippaa, maannakkullu backip talerpilliup Piitap siumoorpaa. Siukkarminni talerpillermut, siukkaat qiterliup talerpilliup Johan Brandtimoorpaa, taassumalu unitsinngitsoorlugu aappalaap siumut isimmeruloorpaa, Jens Lennartip siumiarpaa. Maannalu avataanut anivoq, Sisimiormiut anisippaat, Frederik Simonsenip ernippaa. Kisianni linjevogteri oqarpoq illuatungaanunngooq. Taavalu Sisimiormiut tigoqqippaat. Inummut nalussallugu Aqqaluliimut, maannakkulli avataanut anivoq. Erfalasut ilaat eqqorlugu Aqqaluliip tiguaa Samuel Lennartip. Taavalu siukkarminni talerpillermut tunniullugu. Taassuma Aqqaluliimut uterteqqippaa, taassuma iluarseriarlugu qutsiassaakkut qeqqanoorpaa, taavalu torrallavillugu niaqormillugu isertippaa, tassa kiamuna. Siukkaat saamerliup tulliata Hans Absalonsenip mikisunnguugaluarluni qummut pisserulooriarluni niaqquminik torrallavillugu isertippaa. Aqqaluliip kusanarluinnaqqissaartumik qeqqanoormagu. Sisimiormiut marloraarput, Qaqortormiut tallimaraartut. Maannakkut arsaq aallarteqqippaat, Qaqortormiut siumut isimmippaat, Jan siumut tuppoq, taavalu Sisimiormiunut tammilluni, Kia Elias Hansenip aamma uterteqqippaa. Maannakkullu Uwe Karl Fleischerip avataanut anisippaa. Tassa Qaqortormiut siuaraluarput tallimaraarlutik, Sisimiormiut suli susaartut, kisianni massakkut Sisimiormiut marloraarput, Qaqortormiut suli tallimaraartut. Taavalu massakkut dommeri siggarpoq. Frispark. Taavalu Qaqortormiut siumut isimmippaat. Jens Iumut, Jens Iup sakissaminnut unitseriarlugu, iluarseriarlugu iserteriaraluarpaa, akimmisillinneqarporli. Maannakkulli aamma Qaqortormiut isertippaat, tassa Jens Kielsenip isertippaa. Torrallavillugu Jens Iup iserteriaraluaa Sisimiormiut akimmisimmassuk. Taava Jens Kielsenimut tammippoq. Taassumalu ungasiassaamiit Saattukujuumi manngertumik målit napasuat ungalleq killeqqusungarlugu isertippaa. Qaqortormiut arfinileraarput, Sisimiormiut marluk. Piitap arpappaa naagga målmandip nammineq isimminnialerpaa, kinguarterpoq. Appariarlugulu isimmippaa qutsiassaakkut Mariusimut, Mariusip unitsitaa Sisimiormiut, Qaqortormiut tigugaluarpaat, Marius tigoqqippaa, Jens Iup Ulloriannguamut, Ulloriannguup saamerlerminnut Jens K. Lennartimut, Jens Lennartip qeqqata tungaanut ingerlappaa. Taavalu kingumukanneq qeqqanoorlugu kisianni niaqorminneqanngitsoq Jakob Jensen utertippaa maannakkullu. Målip saavani akiupput Mariusillu talerpillerminnut tunniuppaa. Taava bakkip talerpilliu maannakkut tiguaa, aninngilaq, suli akiupput, marluullutik pangallapput qaleriillutik. Jens Lennartip siulliulluni tigoriarlugu qeqqanoorpaa, Jens Iullu niaqormillugu iserteriaraluarpaa kisianni qutsiassaakkut qeqqanoorpaa. Kiamigooq målmandip tikeqqaarpaa Mariusimut tillullugu, Mariusip iluarsartuuteriarlugu qeqqanoorpaa kisianni Qaqortormiut. Antak naagga Eliasip tiguaa siumut isimmerujussuarlugu maannakkut Jakob Jensenip siumut arpaliuppaa kisianni dommeri siggarpoq. Tassalu arsarneq inerpoq. Qaqortormiut ajugaallutik arfineq-marloraarlutik, Sisimiormiut marloraartut. Tassalu aqagu naggataarutaasut unamminermi Qaqortoq Nuullu unammisussanngorput. Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq. Tassa maani nikorfaqatigivara taamanikkut 1966-imi Nuup arsaattarfiani SAK-mi arsaqataasoq Johan Brandt, una tusarnaarlugu qanoq eqqarsalerpit? Tassa atit taagorneqartut ilisarnartut amerlaqaat. Ilai peeruteriaraluartut, ilai suli ajunngillat. Kisianni aamma illuatungigut Qaqortormiut atit ilaat taaneqartut maani kingusinnerusukkut arsaqatisarnikuuagut. Arlallit. Taava tassa taamanikkut 1966-imi una semifinale tusarnaariarput imatut inerneqarpoq, trinngorniupput SAK aamma GSS. Taavalu SAK 2-3-mi taamanikkut ajugaalluni. Taava finalernermi K-33-kkut Nuullu. Uani nalunaarsornerani 4-3-mik ajugaallutik. Tassa taamanikkulli arsaannerup ineriartornera soorlu massakkut una arsaaffik saatsinniittoq qorsorpaluttunik ivigaaraasaqqanik qallerneqarnikuuvoq. Arsaannerup ukiuni 53-inngulersunut malinnaaffiginera illit qanoq isumaqarfigiviuk? Tassa qujanartumik arsartarfiit pitsanngorsarneqarput. Aamma usornaqaat pujoralaqanngitsumik massakkut arsartarmata. Ilaannilu siallersimatillugu arsartarfiit taamanikkut taseqqartartorsuupput. Uuminaavissunik akimmiffigineqartartunik akeqqanik pineqanngikkaluartut. Taamanikkut tassa septembarip 18-ianni oqarpoq Nuummi qaqqat apilaareersimasut, taamaammat immaqa massakkut nikorfaffitsinniit nillernerungaatsiarsimassaaq arsarfigalugu. Tassa taamaappoq. Eqqaamasakka malillugit aamma aatsaat taama kingusitsigisumik GM-ip naggatarneri ingerlanneqarput. Aggustip ingerlanerani imaluunniit septembarip aallartilaarnerani siullermik ingerlanneqartaraluarput. Nuummiunerusoq ukiut taakku. Aamma maani arsartarfipput una suli sananeqanngilaq. Ukiut taakkuni illoqarfiup qeqqani Narsarsuarmi taasakkatsinni uagut sungiusartarpugut taamanikkut. Anginngilaq. Anginngitsunnguuvoq kisianni. Akulikitsunnguugatta immaqa tunioraannermut iluaqutigisaqarput. Aap. Taava una qanga atulerpa arsaaffik massakkut arsaaffigineqartoq? Tassa 68, 69-imi sananeqarpoq taamanikkut. Iloqqaallassimassaaq. Ilaana. Ilissinnut. Tassa aallaqqaammut aamma Nuummi arsartarfik atoqqaartikkatsigu 64-imi. Anginaarsilluni taavalu manngerluni. Taamanikkut qilusoornerit takussaasarput kisiannimi sungiukkiartorlugit sungiuppugut naggataani. Taamatut timersoqatigiiffilerineq eqqarsaatigalugu, ineriartorneq eqqarsaatigalugu unammilligassat naluara massakkut suli timersoqatigiiffilerisarneqarsutit kisianni unammilligassat taamanikkumut sanilliutissagaanni assigiipajaarpa ullumikkut imaluunniit? Ja, tassami taama oqartoqarsinnaavoq massakkut timersortulerineq qangali unitsinnikuuara ingasammik arsamut tunngatillugu. Akimmiffissaqartuaannarpoq ingasammik angalinniarnermut tunngasut taavalu kikkut aaqqissuisuussaneri. Ilaanni unamminerit ukiut marluk piareersarneqartarput. Taamanikkut. Taamanikkut ukua dommererissasi Daniel Skifte, Guðmann Christiansen aammalu Flemming Rath. Aamma immaqa taamanikkut dommereqarniarneq allaanerulaartarsimassaaq ullumikkuminngaanniit. Ilaana. Dommererpassuaqarunanngilaq taamanikkut. Kingusinnerusukkuatsiaat 70 ingerlanerani immaqa dommerit amerliartulerput. Illoqarfinni pikkorissaasernerit aqqutigalugit. Tassuuna tusarnaagarput ukiut 53-inngulersut matuma siorna pisimasuuvoq massakkullu 2019-imi maani Sisimiuni unammersuartoqarpoq. Ukua unammersuarneq malinnaavigiviuk, Juaat? Fjernsynikkuunerusoq malinnaavunga. Aamma takusinnaavara piareersarnerat teknikkikkut assioqarsimalersimapput arsaartartut. Pikkorissorpassuaqarpoq. Tupinnaannartumik sanngorisut sukkasuullu. Naggataatigut Johan Brandt, SAK-mi arsartartuunikoq, una unammineq qanoq illit naammassissangatippiuk? Pissanganassaaq taakku, una massakkut arsarneq. Aappi, una massakkut. Ilimagineruara, IT arsartuarnerusutut isigivara. Saassussineroqattaarput B-67-imut nalaqqiullugu. Taamaaginnassaguni ajugaanissaq ilumoorpoq. Unami unammersuarnermi naggataat una naammassippat G-44, N-48 arlaatigut eqqoriakannersinnaaviuk? Pissanganassaqaat, naligiippaseqigamik aamma taakku pikkorissorpassuaqaramik tamarmik. Johan Brandt, qujanarujussuaq maani nikorfaqatigisinnaagakkit. Ja. Ajunnginniarnalu. Eqqaalassuaq Qaqortormiut tunngatillugu uani ajorsarujussuarnerput ukiut ingerlaneranni 74-imi finaleqatigaavut ajorsartillugillu. Akiniaanikuuvusi. Akiniaanikuuvugut. Aappi. Uatta qajunga apersulaarsinnaavisi. Aati eqqartorneqartut. Aap. Tassa taamaalilluta unamminerup immikkoortuata aappaa malinnaaviginera aallarteqqipparput. Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq. Ja. Point. Aap, tassa Juammut qujareerluta. Massakkut malernaaffipput nangeqqissaarput tassalu bronzenniunneq B-67 Nuummik aamma IT-79. Aamma Nuummik immikkoortoq siullermi IT-79 ataaseqarluni isertitsinikuuvoq. Massakkullu minutsit tallimassaat ingerlapput immikkoortup aappaani. Ungasinngitsumi B-67 isertitsinissamut periarfissarsigaluarpoq kisiannili iluatsinnagu. Massakkut soorluuna arsarneq tigumminerulaaleriartoraat aamma taarsiinikuugami siukkamik. Tassa isernikuuvoq Henning Bajari. Siukkanik inissilluni. B-67 anisippaa. IT-79 indkast. Unamminerup ingerlanerani aamma massakkut takusinnaavara IT-79-imi taarsiinissaminut piareersartut. Anissaaq nummer 22, Nikku Mathiassen, isissallunilu Maasinnguaq Brandt nummer 7. Massakkut B-67 arsaq ingerlallugu periarfissarsiorput. Aamma eqqusoorpoq. Arsap unitseriarnerani. Nummer 7, Gideon. Ungasinngitsumi aamma iserami. Gideon Corneliussen. Anillakkallarpoq. Feltip avataanut suliaritilaarnissani immaqa. IT-79 taarsiilerpoq. Aniartorpoq nummer 22, Nikko Mathiassen. Aanalu isilerpoq nummer 7, Maasinnguaq Brandt. Ilummullu nalutsiussaapput B-67 taakanilu. Morten Gade Nygaard. Aappassaani nalutsinerminni Henning periarfissarsiortikkaluarpaat. Morten Gade ungasianik målit uniulaarlugit. Malik sukkasuumik aallartisereerlugit. IT-79 saamiata tungaani Julius periarfissarsiorpoq utimut Gideon Kleist. Kaassa. Tunumulaaq Nuka Petermut talerpiannuuppaat. Ungasiani tunisassarsioq. Qeqqanut Kaassannguamut. Avammut siornganut Morten Fleischer utimulaaq. Morten Fleischer aamma tuneqqeriaraluara Patrick Frederiksen asserpaa. Indkast. B-67 aamma taarseeqqinnissamut piareersarpoq. Takusinnaavarput aamma Gideon Corneliussen immaqa equsoornermini ingerlaqqissinnaajunnaartoq. Taamaalilluni anillatsilerpaat. Isertinniarpaallu nummer 19 Carsten Møller Andersen. Rene arsaq unitsinngitsoorlugu. Angutitsiaq avammut Maasinnguamut. Maasinnguaq salloqittarniarlugu arsaartippoq. B-67 periarfissarsiulerpoq massakkut qeqqaninngaanniit ungasiaanniit. Immaqa isertitseriarnialeruttortoq Maasinnguup tunuaninngaanniit. Arsaariarlugu akornuseramiuk taamaalilluni frisparkertussanngorpoq. B-67 feltip avatinnguanik. Taarsiineq aamma pivoq. Tassa iserpoq nummer 19, Carsten Møller Andersen. B-67-imi. Frispark. Soorluuna. Aatsaannguaq anivoq nummer 7, Gideon Corneliussen, singernini annersilaarsimagamiuk. Frispark, Rene Eriksen Petersen. Ungasiani måleriassanerpoq. Måli soorlu uku aamma inimini nikilaarsimasut iluarseqqaaraat. Aap, piareerput. Illersuisoq, assersuisoq eqqoriarlugu animmat B-67-imut teqeqqumi qeqqanoorseriassaaq. Taakkualu aamma Renep tiguaa. Isimilerpaa. Kiamiu siulliuffigissavaa. Aamma kivinnagu peeriaraluaralu pinngitsoorlugu målmandi tiguinnarlugu. Ungasianik Julius Motzfeldt. Nutsuarneqaraluarluni. Soorunami Maalalik ilai arsaq tigummiinnarpaa illuatungaanut nuullugu. Maasinnguaq. Talerpiata tungaani. Arpatassillugu. Morten Fleischer Maasinnguamut utimut, Maasinnguullu ungasiani iserteriaraluaraa, målmandi annakkaa, utersaartoq aana Julius Motzfeldt. Taamaalillugu isertitsivoq. IT-79 2-0-imik siuartillugu. Minutsit 56-ingajaat ingerlareersut. IT-79 marloraarpoq, aana arriillisinnerani takusinnaavarput, målmandip tigulluanngitsooraa ingerlaannarlu Julius Motzfeldtip malerngaanermigut angumerisinnaanngorlugu taamaalillugu isertippaa. Assorsuaq IT-miut qiimmaallaatigigunarpaat 2-0-imik siuaqqareernertik. Taamaalillutik B-67 angummanniarnissaat ajornarnerulaalersillugu, kisianni soorlu ajornartoqassagunanngikkaluartoq kingullermik 7-0-imik ajugaareerlutik. Massakkut iluatsippallaarsinnaannginnamik tunioraanniarnertik. Henningi arpatassikkaluarpaat. Anisippaa nummer 14-ip. Tassalu Leif Eskildsen. Ilummut nalussissapput B-67. Aammalu anisiinnaraat IT-79 siumut. Patrick tigoqqippaa B-67-ip. Qeqqani. Assut timertik atorluarpaat IT-79 massakkut. Talerpiata tungaatigut qeqqanooriaraluarpaat iluatsinnagulu anivoq. Målsparkertussanngorpoq IT-79-imut. Aana takusinnaavarput nummer 66-imik tujuulik Ilataannguaq Mørch. Nissuni ippigilaaraluarlugu kisianni ingerlaqqippoq. Nikke Brønlund dommerip oqaloqatigilaarniarpaa. Anføreri akuleruteqqunngilaa. Mianersoqqullummillu tunineqarluni. Taamaalillugu aamma akisunaarsinnaavaat. Taamak iluatsitaarinnginnerat ilaatigut ataasiakkaat immaqa qinngasunnermik kinguneqartittaqattaalaarpaat. Taamaalillutik arsarnermut ingerlajussaagaluarlutik. B-67 periarfissarsiorpoq. René Eriksen Petersen utimut Patrickimut. Nikkimut. Saamiata tungaanut Morten Gade utimut Aputsiamut. Ungasianni qulaatigut saamiata tungaanut. Niels Patrick periarfissarsioraluaq kisianni iluatsinnginnamikku IT-79 peerpaat, siulliuniupput taakkua angutingajallunilu maliinnarpaa periarfissaq. Kisiannili målmandip ajornartorsiutigivallaarnagu peerlugu. Ilataannguaq. Tunumut, Patrickimut, talerpiata tungaanut. Qeqqani Mikkimut. Patrick. Tassa taama arsarneq ingerlattaqattaaraluarunikku tuniorattaqattaarlutik ajornartorsiutiginerussagaluarpaat. Ilaasa uanilu tunniunnerluppaa Patrick Uterip. Aammalu illuatungaani taamaalipput. B-67 massakkut arsaq tigummivaat, ungasumik qummut arpatassillugu tunigaluarpaat nummer 19-i Morten aammaluunniit Carsten Møller Andersen. B-67 taarsiinialerpoq. Takusinnaavara isissasoq nummer 3, Niels Svane. Naammagisimaarpallaaranilu anilluni nummer 15-i, Mikki Brønlund. Talerpiata tungaanut kinguarsimasumik inissippoq, taamaalilluni aamma Patrick Siukkamut inissilluni. Morten Gade periarfissarsiorpoq. Aammalu ingerlasoq akornuserneqarami. Frisparkertussanngorpoq B-67. Arsaaffiup qeqqata missaaninngaanniit. Niels Svane. Qeqqanorseriassaaq. Måleriataa, måleriaatigalugu qeqqanooriaraa, iluatsinngikkaat illersuisup peerpaat, aamma aana qeqqanooqqeriaraluarpaa Christian Evaldsen, aammalu iluatsinngikkaat anisoq IT-79-imut målspark. Nuka Piitaq. Qutsiakkut. Angutitsiaq siulliusoq. Morten Fleischer. Utimut angutitsiamut. Tiuqqaalipajaaraluarpoq aamma. Aap, fordeleqarnersoq tassa takoqqaartussagamiuk aamma dommerip iluatsinngimmallu tassa. Uani takusinnaavarput tigoqqaarnerat peqqutigalugu frisparkertussanngortut. Aana nusullugu pivaa. Tamangaanniit Morten Fleischer. Måleriarnissaa. Ilimanaq. Aana. Måli qulaatilaarlugit. Målspark B-67-imut. Minutsit 63 ingerlalereerput. B-67 målinik marlunnik kinguaqqalluni angumanniarnissaminut periarfissarsiorpoq. Siornani tuneqqusaartut amigaatigineqarlugit ussarsortoq soorlu takusinnaallugu Niels Svane arsaq ingerlakkaa. Ungasianiit illuatungaanut, siornganut. Niels Patrickimut tunniukkaa utimullu. Aana arpatassippaa. Naamik. Målspark ussarsornera malillugu. Arriillisinnerani takulaartigu. Ingerlallualaavissuaraluarpoq målmandilli attorlugu. Arsaq anisoq. Takunnginnakku tungujortup attorsimaneraa taamaalilluni kisianni målsparkertussanngorpoq. Aammalu aamma oqaasilersorsimariarmat. Dommerip oqaloqatigiillatsiarpaa. Uani arriillisinnerani takusinnaavarput. Målmandip arsaq attoraa. Attoqqinneqaranilu anisoq. Tassa hjørnertussaasimassagunaraluarput. Kisiannili målspark. Ingerlaqqippugut. Ilataannguaq. Angutitsiarlu anneruniupput. Timertik atorluarlugu. B-67 arsaq tiguaa. Siumut tunniukkaluaraa Henningimut kisianni illersuisut siulliuffigivaat. René Petersen. Suleqatissarsiorpallaaratik salloqittaamaniarnissartik salliutinnermik imminut iluatsitaarinngitsoorpallaartaqattaarpaat. Naa, aap taamatut. Avammut Morten Gade. Sukkatsillugu arsaq ingerlappaa. Uuttigaallamilaarluni utimut tunniullugu. Takkajaamik Patrick tunigaluarpaa kisianni iluatsinnagu. Malik IT-79 målmandiata. Malik Mikaelsen, qutsiakkut siumut, Niels Svanillu Julius Motzfeldtillu pilerngukkaat, Niels Svane anisimmagu. IT-79 ilumut nalutsissaaq, nummer 32 nalutsisoralugu. Gideon Kleist. Siumut Aputsiaq quinnarlugu. Kisianni dommerip aallartisimannginnamigit. Aallaqqaataani nalutseqqilaassaaq. Gideon Kleist. Ilummut. Renip arsaq tiguaa, tunisassarsiortariaqassaaq. Nammineq ingerlannissaa pivallaarnagu Patrickilu. Paatitut atoriarlugu ingerlaqqippoq Reni. Avammut. Henning tuniinnavillugu, Henningillu. Talerpiata tungaanut Patrick Frederiksenimut. Patrick qeqqanoorseriassaaq. Taakanilu IT piinngikkaa. IT-79 arsaq pereeraat, Julius Motzfeldt. Periarfissarsiorpoq ingerlateqqinniarlugu. Leif Eskildsen. Utimut tunniukkaa arpatassikkaluarpaat Morten Fleischer. Aputsiaq siulliuffigimmagu. Målmandip saamiata tungaanut. Qeqqanut Christian Evaldsen. Siumungaatsiaq assut Patrick Frederiksenertartik eqqorusukkaluarpaat kisiannilu iluatsinngitsooqattaarlugu. Talerpiata tungaani. Carsten aamma ilummooraluaraa naamik. IT-79 talerpiata tungaani Maasinnguaq Brandt qeqqanut Morten. Saamiata tungaani aana tigummineqarani Julius Motzfeldt tunisassarsiorpoq. Aammalu tunisaqarani. IT imaluunniit B-67 massakkut saamiata tungaani periarfissarsiorput utimut ilataannguamut. Aamma qulaatigut arsarneq taamatut iluatsitaarinnagu. Allannguiniaratik uteqat iluatsinniarsarigaluarpaat. Taamaalillutillu imminut ajornartorsiortillattaaqattaarlutik. Gideon Kleist, qeqqanut Angutitsiamut, Angutitsiaq tunisassarsiorpoq Julius Motzfeldt. Utimut Angutitsiamut Kaassannguaq. Utimut Angutitsiaq. Iluatsinngikkaa siulliuffigaa Renip. Aamma Patrickip annaagaa IT tiguaa. Talerpiata tungaanut Maasinnguaq Brandt tunineqarpoq. Maasinnguup unammilluarujullugu Morten Gade Nystrup. Aamma arsaq angumerinngikkaa anisoq indkastimik. Imaluunniit ilummut nalutsisussanngorpoq B-67. Målmandimut, utimut. Talerpiata tungaanut, Niels Svane. Aamma ungasianinngaanniit Niels Patrick. Illuatungaanut tunniuppaat. Periarfissarsioraluarpoq utimut. Tunuani tunioraatilaarlugu sinaanut Henning Bajeri. René Eriksen Petersen pantsitut atorlugu ilummut pulavoq. Patrick ungasianik iserteriaraluarpaa kisianni måli unniuinnarlugit. Tassa suleqatigiillatuaraangamik målinut apuutingajaavittaraluarpaat arsaq. Taanna iluatsinnerusinnaasuugunikku immaqa periarfissat amerlanerussagaluarput atorluarsinnaasaat. Målspark. IT-79-imut. Nuka Piitap. Qutsiakkut. Ilataannguup siulliuffigaa René Eriksen Petersenimut. Periarfissarsiorpoq. Utaqqimaartalernikuugamikku arsalerillaqqinnermik ingerlaannaq arsaarniarsarinagu taamaalillugu iluatsinngitsooqattaarpai Renip. Hans Frederik uani unammineq siulleq eqqarsaatigissagaanni B-67 7-0-imik ajugaanikuuvoq massakkumullu målinik marlunnik kinguaqqalluni unamminermilu minutsit 71 ingerlareerput. Allaanerujussuuvoq siulianinngaanniit uani naapinneranni. Suu. Tassa malunnartumik iligiittut nana una takulaartigu periarfissaq aana. Oo. Iligiittut sulinerat taanna soorlu annikillisimasoq, soorlu aamma ataasiaannarnagu eqqaasaqattaariga. Io, inuit ataasiakkaat arsalerillaqqinnertik immaqa atorluarnermik. Atorluarnertumik taasinnaanerparput arsalerillaqqinnertik aallaavigalugu kisernaappallaartuulaartaramikku. Tunisassarsiornertik. Suleqatissarsiornertik pivallaarnagu. Kisianni nersualaartariaqarpugut B-67. Ilaana, suu. Assut. Unamminerni aalajangeeqataasunik pissangatitsisorujussuupput naak kinguaarai tullii. Uani arsartut saavaniunerusut atorneqartut. Tassa U19-ini arsartartut Niels Patrick Jensen, Ilataannguaq Mørch, Christian Evaldsen, René Eriksen Petersen, Henning Bajeri. Tassa ukiorpaalunni tusartarnissaa taakku ilimanartorujussuuvoq. Suu. Taama pikkoritsigisut. Siunissagissaarpasittorujussuupput taamatuinnaq holditut ingerlaannassagunik. Assorsuaq siunissarissaarput B-67-ikkut arsartartut aamma. Amigaatigisimaneraalaarpat sungiusaasup oqaloqatiginerani aallartinnerani Bastiat Iqalummi arsaqataasoq. Aap. Aammalu iligisartagartik John Louis G-44-ni arsaqataasoq. Immaqa aamma pitsaanermut akulerusimalluassagaluarpoq taakku aamma suli arsaqatigisimasuugunikkit. B-67-ikkormi. IT-79 taarsiilerpoq, takusinnaavara isertussaq nummer 30, Jakob Fleischer. Aniartorpoq nummer 10, Julius Motzfeldt. Aamma siuaqqanertik illersortussaagamikku. Aanalu isertitsinera Juliusip takusinnaavarput. Minutsit 75 tungaanut ingerlavugut. B-67 qeqqanoorsilerpoq. Kisianni B-67 angummakkusuppasittorujussuupput. Suu. Takusinnaavagut tunniutiinnanngillat. Suli minutsit 15-it nalinginnaasut unamminermi piffissaq. Taamaammat periarfissaqikutsoorpoq angummannissaminnut. Kisianni aamma IT-79 piareersarluarsimarpasittorujussuupput. Soorlu uanilu aallartinnginnermi oqaloqatigisatik aallaavigalugit tassa tamarmik sukataartorujussuupput. Suu. Kinaana. Morten. Morten G. Nystrup. Aana. Siulliuniunnermi. Aamma una Henning Bayer piareersimalluartorujussuuvoq. Iserami assut piumarpaluttorujussuuvoq Henning Bayer. Niels Svane unioraa, Morten Fleischer. Maasinnguaq Brandt. Tassa siornamut angusat qiviassagutsigit nikingasorujussuussapput uani, bronzenanniunneq una isiginnaagarput, bronzenanniuteqqinnikuupput, imaat IT-79-ikkut siorna. Taavalu B-67-ikkut finalernikuullutik pissartaallutillu. Ukioq manna pissartat allaanerussapput G-44 imaluunniit N-48. Tassa massakkut akunneri marluk periarfissaraasi SMS-ernissaq tassa tallimaqeqqa. Naammassiussaavoq taasititsinerput, kisitsinerit aamma ingerlanneqaqqaartussaammata. Ukiumi arsallammammik SMS-ikkut taasisinnaavusi, unalu finale naammasseriarpat malinnaavigissavugut pokalinik ujaminnillu tunioraannerit. Taavalu aamma kikkut ukiup iligiivini toqqagaanersut. Ukiumi akiuutillammak, arsallammak, aammalu ukiup, suusarpummaa aamma eqqarsaatiginermi. Tassa årets fighteri ukiumi akiuutillammak, taava teknikeri, aammalu ukiumi arsallammak. Kisianni aamma isiginnaartut ukiumi arsallammaat. Taanna pissanganartorujorujussuuvoq. Aaqqissuisut ukiumi arsallammat assigissanerpa? Ila. Isiginnaartut ukiumi arsallammat isigisagut assigiissimassanerput. Kisianni aamma ilaatigut misigissutsimeeratarsinnaapput. Tassa taamaakkami. Nalunngisat pikkorissut. Niels Patrick Jensen uani unammersuarnermi aamma nersualaartariaqarpoq inuusuttunnguaq. Takutitsilluartorujussuuvoq. Ai. Oh. Leif Eskildsenip Henning Bayerilu. Imminut aporami kisianni. Aajuna naqqatigut. Kisianni tunisaqanngilaq. Christian Evaldsen. Assorsuarmi takutitsilluarpoq. Arsallaqqittorpassuupput B-67-imi aamma IT-79-imi, IT-79-imi ilisarnartorpassuupput arsartui. Suu. Aamma ukioq 2016-imioqqooqaaq Qeqertarsuarmi angutit pissartanngornikuukkamik. Ima assorsuaq ukua marluullutik finalernikuupput pissanganavissortumik minutsit ilaqqinneqartariaqarlutik. IT soorlu massakkut pisunnerulernikuusoq piffissami kinguarsaaneq. Eqqissivillutik ingerlapput. Aana talerpiatungaatigut Henningi. Tunisassarsiorpoq, qeqqanooriaraluaraa Aakkaasi eqquinnaavillugu, utertoq tigoqqeriarlugu René Eriksen Petersen salloqittaalaarluni. Aamma tassa iluatsinngitsoorpaa Kaasap ingerlaannaq saamiata tungaanut Maasinnguamut, saamiata tungaanut nuussimasoq. Maasinnguup qaangilaarlugu tunisassarsiorpoq, aamma eqqissiallaatigilaarlugu tunumut. Ungasianut Jakob Fleischer eqqoriaraluaraa iluatsinnagu anivoq B-67-imut. Indkast ingerlavoq Henning Pajari utimut Niels Svanemut. Ilataannguamut Niels Svane. Qummut tunisassarsiorpoq Niels Patrick. Saamiata tungaanut siuanut. Ingerlalaarluni tunisassarsiorpoq. Imaluunniit salloqittagassarsiorpoq. Ilisarnarpallaangajapput taamak arsarnera massakkut. Ingerlalaariarlutik. René. Ilataannguamut Christian Evaldsen. Tunisassarsioq. Uteqattaartilaarpaat siornani uninngallatsiarnermik tuneqqusaartut. Tunuani pilaarlugu qeqqanooqattarneq kisianni massakkut isumalluutigeqqagamikku Niels Patrickip periarfissarsiniatsiarpoq. Henningip tigoriarlugu qeqqanooriaraluaraa iluatsinnagulu akeqqatit tuniinnaavikkaat Jakob Fleischer. Aamma tunniunnerlukkaa. Kisianni aamma asseramiuk. B-67 indkastimik nalutsereerluni periarfissarsioqqilerpoq. Ilataannguaq Christianmut utimut aamma iluatsinngikkaat. Kisianni tigoqqippaat. Saamiata tungaani Niels Patrick periarfissarsiorpoq Christian Evaldsen. Aana Renip ungasianni måleriartoq. Ilaa. Ilaa, torrallallugu Malik Mikaelsenip ajunngivissumik arsaq annaappaa. Målmandia tassa aamma una arsarluarpoq. Akuleruttaqattaarpoq piffissamigut. Arriillisillugu takusinnaavarput takuuk. Inissilluaavikkaluaramiuk Renip. Suu. Taama oqartarneratut siaarnissami tamaat siaarlugu. Suu. Angumera. Nuka Piitaq. Paatsooqatigiipput ilataannguakkut Renilu. Maasinnguaq Brandt tunuatungaatigut. Suu. Akornisiisimasoq IT-79-imili arsartut isumaqataanngikkaluarput aalajangiinermut kisianni Aputsiaq Larsenip takusinnaavarput uani. Maasinnguup aana qitiatigut tigugaa. Taamaalillunilu arpannera akornuserlugu. Tassa maallatissaqarpallaanngikkaluarput. Maasinnguaq oqaasiinnartigu mianersoqquneqarpoq. Aputsiaq Larsenimik. Maasinnguaq aamma ingerlatseqqippoq. Jaaku Mullias Morten Fleischer tuneriaraluaraa iluatsinngikkaat. IT-79 taarsiinissami piareersarpoq, takusinnaavarput nummer 28 isilersoq Thomas Rosenbjørn. Anisussaq Julius Motzfeldt. Julius anereerami. Anereersimavoq. Angutitsiaq Christensen. Taakkaarpaannaq. Paarlaasoqalerpoq. Unaana imeriartortoq immaqa. Unaana imeriartortoq. Joo, Angutitsiaq Christensen. Nummer 16, aniartorpoq, ulapputeqarpallaarani. Nummer 28, Thomas Rosenbjørn, iserpoq. Arsarlu aallartinneqaqqippoq. Maluginiarpara Rene utiallaqqalaaqqasoq. Sunannguaq tamaat qiimmassaatitut atoraramikku IT-79. Tassa. Nukissanik tunisipput tamakku tamarmik. Ai, arsaqanngitsoq Niels Svanep uppereerluni. Kisianni aamma. Aana aqqissinerani. Inortulaaramiuk. Nuka Peter qeqqanoorsilerpoq. Brian Rosenkleist inissisimalluarluni. Morten Fleischer unammineq aallartimmat siukkaagami massakkut tunuani illersueqataasuuvoq. Tassa allannguutissaasinnaasut taktiskimik tamaasa atorluarpaat. Siulliuniallaqqissuuvoq Morten Fleischer tunuanut aamma pisimavaat akeqqamik periarfissaat annikillisinniarlugit. Ilitaannguaq arsamik ingerlatsivoq. Tassa taanna salloqittaamaniaqqaarneq. Illuatungaani akutunioraapput. Maasinnguaq. Kisianni assersorneqarluarpoq Niels Patricki. Carsten Møller Andersen. Aana arpatassiinera ajunngippoq Niels Patrick Jensenimut. Kisianni qeqqaniittoqanngilaq. Tassa minutsit arlaqarunnaaqqapput, 88 minutsit ingerlareerput, taamaallaat dommeriusup Aputsiaq Larsenip minutsit ilassutissaagut utaqqiinnassavagut. Thomas Rosenbjørn ingerlaarluataarpoq, angummeritillunilu René Eriksen Petersenimik. Qasorpalunngillalluunniit. Jaaku. Iluatsinnut målmandi nalaaginnarlugu. Minutsit maannamut 89 minutsit ingerlareerput. Taamaallaat dommeriusup minutsit ilassutissai. Minutsit marluk. Minutsit marluk ilassutigineqassapput. Kisianni tassa suli B-67 periarfissarsiorpoq. Morten Fleischer. Frisparkimik isimmitsissaaq. Thomas Rosenbjørn tunineqaraluarpoq kisianni Kitaannguaq Mørch. Christian Evaldsen. Assaat, torrak. Niussaaq kusanaq. Ala. Iluatsinngitsoq allappaa Niels Svanep. Tassa taakku Angiussumik. Immikkoortup aappaani aallartikkamilli taakku ujartugaat, aatsaat tassa iluatsivillugu tunniukkaluarpat. Jakob Fleischer. Til Christian Evaldsen aasiit. Takkuk. Suu. Assa arsaariarlugu ingerlappaa. Morten Fleischerilli unitsillugu. Arsarneq, una unammineq, bronzenanniunneq naammassiliivippoq. Dommerip siggarnissaa utaqqisaaginnalerpoq. 92 minutsit ingerlareerput. Aammalu asoorlutik. Kingullermik missionærimi ajorsarfiginikuugamikkit. Pilluaqquagut B-67 fireanngorneranni kiisalu IT-79 Final Six ingerlanneqarnerani bronzenannerani. Pilluaqquagut angusaannik finaali aallartinngujuulerpat maanngaanniit malinnaanerput nangeqqissaarput. Aajuku isertitsinerit Leif Eskildsen. Isertitaa. Kiisalu Maasinnguaq Brandt, naamik, Julius Motzfeldt. Isertitaa. Finaali aallartileriarpat malinnaanerput maanngaanniit Sisimiut arsaattarfianinngaanniit uterfigeqqissaarput. Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq.